Ponakan bukan kayu Ambon. Ini Ratu Mékon. Wah, sing tawang ci Tante girang. Aduh. Ci takonin kan gitu. Laksana to. Eh. Dong niki tetakoné. Loh, niki ini nak bagus. Nah, ini pasti korban sisam bom Bali nih. Nah, sergen. Eh, penghinaan lebih kejam daripada pemerkosaan. Apa? Boleh tuh. Penghinaan lebih kejam daripada pembunuhan. Nih, ini belajar lagi. Penghinaan lebih kejam daripada pemerkosaan. Kalau dihina bisa menimbulkan dendam seumur hidup. Biar gak, biar gak jangan. Kalau diperkosa bisa menimbulkan ketagihan yang hidup-hidup. Eh, jani gelah nak ngalih ané bagus tuh kan di sini, di sini. Ini sing kanggo nak bagus. Eh, kamu gugur tanpa seleksi. Sing kanggo. Yang takonin. Nah, ijo ya bumi ini, lalu kita kena mengundung aja nih. Iya, gitu, barat angin ijo ya. Kalau adi nemu lelasan aja alu ini. Balik sama ibu lelasan aja alu. Eh, bapak kamu petani ya? Gak tahu. Ya, karena batismu belah-belah. Pasti batismu sariawan ya. Penghinaan dong. Ngawak ngomong. Bapak kamu pasti tukang kayu ya? Tidak. Adi tidak. Bapaknya udah mati. Sini. Aja ya. Kamu mai gelah ngalih si Ajeng Ratu tadi. Tawang di tiang jero anak istri. Iya, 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 iya. Jero. Iya. Dados tiang mapitakén nih. Dados. Tenang, lagi niku. Alusan. Jero, iya. Jero. Iya. Jero wénten titiang kacunduk dari kring lengin mari. Puniki indik jagat napi wastanipun tuh? Jeroné satus lima. Tiang apa nih nuénang pejarakné, niki pejarak niki. Puniki jagat pejarak. Jagat pejarak niku. Niki sampun saling nuénang jagat niki ring pejarakan. Yén jagat pejarakan, dados dumun Ida Aji, ngenika ring sikan titiang. Kocap titiang madué semeton puniki ring pejarakan. Eh, ngéné stop, stop. Orang semeton, sira jeroné. Dumun. Adi. Yang beli. Madi ja beli ngajak dengan anu. Nggih, beli, beli, ya, api sing ngadep jaga beli. Beli sayuwakyanipun. Wantah putraning jagat Kori Raden Jaya Semara. Kemawon, aksamayang beli, duaning gogesan beli, jagi lunga mrika kaya tetelengin wanu, jagi nunas saja. Bénjang pungkur beli misadia jagi nangkil ring Ida, yaji kelawan biang iki jagat Kori. Nak ujan jauh-jauh beli, nunas saja beli. Riki tiang aja beli. Sampunang niki namina. Eh, kok ija beli, beli. Nyamung niki. Mana, beli lesu kan kénten. Iring dia mriki simpang. Sampun mriki ring pejarakan beli nénten simpang. Kan nyalip tiang beli, tiang jaga. Duaning beli kegeson, jadi lunga mrika kemana? Sampunang beli. Beli kok semaya bénjang pungkur jagi tangkil ring Ida Hyang. Berangkat naik kopi aja. Amun beli tan kayun wédang, ini nya besalaman beli. Nah, ngeneng, ngeneng. Gabung, gabung. Ngiring, ngiring, boleh, boleh, boleh. Tawang rasane. Ngeneng, gabung, ngeneng. Gila, cek yang gigi. Hah? Waduh. Wéh, tekan ijo ngiring ciglang. Iya, niki sampun jagat sejarah, jagat mesah, Bang. Pejarakan. Iya. Pelih Ci Bong Nor. Yén di pejarakan ada udiang, ada widyadari. Ada widyadari. Iya, tadi bener. Wih, gelah ba inget, gelah ba éling. Cai ané paling. Nang toling. Widyadari. Kenyung né. Manis. Wangkuang né nang toling cipir. Aja kan cipir bener. Adi. Jual mahal gedé, Bro. Adi. Mriki dumun. Malu, ah. Sampunang Ratu, Ratu niki. Wéh, kemudian sampun, yén ci lakar sing mau, ci lakar ngiring gelah. Mu mulih, mu. Mulih, mulih, Pak. Ah. Mulih iki. Mana gelisan? Mana kayun ini? Aduh. Kemudian, Beli. Ngiring ka gedongan, ngiring ka Aduh, mulai balik, Beli. Inggih. Aduh, panas, panas. Kéngkén mangunduk aja Dwagung, jeg keling-keling nganggo. Aduh, Dwagung, Dwagung, Dwagung. Bedik-bedik, gén. Wénten nonton nih. Nunas tepuk tangan yang meriah dulu niki. Adi ragu-ragu tepuk tangan, angin ngilang ding. Yang jelas tepuk tangannya mana niki? Nah, kéné ngigel di gumi kulkas luar biasa niki di Batur nih. Metumpuk sesolahan pragina mangkin santukan saking Buang Tiban sampun macet. Mangkin ngantré. Kalau narang bisa jam 7 semeng wau mulai niki. Tapi luar biasa, semangat semeton Bali luar biasa untuk makarya niki. Mana tepuk tangannya, mana pisan? Nah, tenang. Mangkin titiang bedik-bedik kepotong-potong titiang. Mangkin pedalem pragina niki, tiang lah nyama, no. Matan ilanying. Sing kaén nyak kamun malu. Ngelah kurenan, oh. Pokoknya tiang kurenan tiang lén putih gading. Iya lén ngalih kurenan. Pilihané moko-moko. Kéngkén sing boros. Ngalih kurenan moko, selem. Bingung ngucu ajak melali, boya sing juari to. Bedik-bedik manadu. Ida dané nonton cara wong dalu. Tepuk tangan malih pisan pada dingin iki. Aduh. Eh, si dingin sih. Ah. Si, apa orang si malu? Cang lah nyama ilanying, ah, kurang iya jegég. Yén ci nyelek, nyelek kan nyama. Oh. Yén cang. Nyaman cang. Yén ba nyama, jelek aja, lu ci nyelek nyama di muka umum. Nyén orang nyelek ci. Men marah apa orang ci? Ilanying ngalih kurenan pilihné né moko. Artiné moko itu kan kuat. Ah. Jelek orang ci. Né moko tuh kuat, artiné ajak ngalih gaé kuat ya. Akan makan masih kuat. Oh. Bisa orang bungut kurenan cang lanying tuh. Ini lanying, cetné sajan kurenan ci kéto, bungutné lantang. Jit nenging. Tungcang wang nganten acepok pilih ané beneh. Yé, ci sing nawang ci. Engkén? Yén alih kurang bungut lanying. Hah? Ustaz tembok kan nyidang anu no. Meni apa hubungané? Hah? Mun tunangan ci jak selat tembok, apa hubungané ngelah bibih lantang? Iya. Ci sing ngerti ci. Maksud ci? Yén bungut kurang jangan lanying, contoh cara cang. Bungut lantang. Ah, bungut lantang. Hah? Yén apa kalau daar, apa kalau ini model kalau daar, kalau jaya kurang aluh. Oh, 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 gitu loh. Kurang ci bungut sama keladan. Oke. Bungut ci. Oh, artinya ada lona, ada lona. Lantang. Artinya sing perlu ci nganggur temu. Selat tembok ci ngidang ci madiman. Oh. Jit, jit, kurang ciné ngéng tu. Apané loné? Loné. Dija loné? Ngoyong di Nusa, kéto nak nyut ke anu tu. Bungut ci. Oh. Bang nyelek timpal, mereka ngamah ci di muka umum ci nyelek nyamuk ci. Ngéné. Nén, udah pekalongan. Ida. Res, ci res, lanying. Ida. Gelah pada nyéngcéng sama di Padang Pura. Oh, né gelah céngcéng. Né kemarin céngcéng apa mayang omongan drama apa nu, woi? Wéh, ngawang. Céngcéng. Gelah Dwagung Gedé sini né nyéngcéng nang puri Padang Pura. Oh, né Dwagung Gedé. Anu nyéngcéng ni tahu pura. Nggih. Gelah kalau medal siaga di bang sini. Nggih. Medal nangkin tu. Aduh. Terus, eh. Yang ngiring, nah. Hah? Oh? Seneng solah. Seneng solah. Gedé. Masa nyebang malah. Medal ke dapur mimi. Harus sepi nang angkin. Gelah medal. Sing leng-leng kita. Sing leng-leng. Penyaran sama tolak. Ya, perasaan. Gelah medal. Magending lagi penghibur gelah. Magending kita angkin. Nah. Banyak orang. Magending. Bang Ical, Ical dingin ya. Nah, mangkin titiang dadi ngat pancing pocol macam gending. Sang ngelah gending majudul Wayan Diana adanya. Wayan, Wayan, Wayan. Wayan Diana ya. Nah, tepuk tangan yang meriah dulu niki macam lain Wayan Diana. Wayan Diana judul lagu nih, Cang. Mudik nyeledet kan bekena bencang. Sekan Wayan Diana. Mula dua. Mula dua kan. Mula dua, kuinan gending. Aku masalah. Titiang magending. Nah. Iya, deh, Res. Wayan Diana. Manis, manis. Minagadi bulan purnama. Ada tanda tepuk tangan nih. Hilang ini. Maka pelingan. Oh, Wayan Diana, né sayangan beli. Satmaka Wayan, urip déwék beli. Tutukan tresnan Wayan, aget lacur bareng ngajak beli. Ngadu Wayan, Wayan Diana. Jiwatman beliné. Selat segara pitu, Wayan Diana, né sayangan beli. Wah, iya. Hitam gitu kan. Pak Mas Tatan. Wéh, yén kéto gending ja ngal sirep nika. Kuang seru tuh. Eh, ada ja gending né misi malam minggu tuh. Malam minggu. Ah, malam minggu. Malam minggu tuh. Sing malam minggu. Apa dah? Apa judulnya tuh? Sudah betul ada. Betul, betul, betul. Sudah betul. Sudah betul. Malam minggu jadi pas. Ah, ini malam minggu. Yén ci sing bisa, tak mungkin bisa mentos sautang. Oke. Ci tukang yang tahu ni kan, Ci, né? Yang bedik-bedik kan. Ah, ci bedik-bedik kan, Ci. Nah, nah, sini. Nggih. Malam minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Pacar baru, baru kenalan, kenal di jalan. Padang galak. Itu mau kenal di padang galak, kengket. Otak ci belum mengeras. Men ija kenalan. Ngomong gending ci padang galak kenal. Men ija kenalan. Malam minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Pacar baru, baru kenalan, kenal di jalan Jenderal Sudirman. Lek, lek, padang galak. Jenderal Sudirman, kali ini padang galak. Singkat kata, singkat cerita, aku dan dia jatuh cinta. Cinta dalam sedalam laut, laut meluap. Mati onyangan. Lengser, Ci. Dia meluap. Dia meluap aja onyang, tepen dia onyang mati. Wéh. Jangan olok satak, gitu. Laut meluap, cinta pun anyut, nah gitu. Cinta anyut nih. Ada nak onyang mati. Anyut. Sungguh rindu ayu du. Berdua denganmu. Sing pelagak-pelagak begini. Ya, ci banyak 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 nang latik banyak gendingnya. Gendingnya pas zaman pit bolong. Ameres. Sore-sore rembulanné yén ditawang seangin ati. Asik-asik jos, asik-asik jos. René, rené, pembarene. Ojo turu, ojo turu rame-rame. Jatuh asale saka telo. Asik, asik. Ora ngantuk, iku gawane opo? Ojo ngono, Mas. Ojo ngono. Kadung janji, Mas, aku nang pegelo. Ngantuk. Tapi wau nika. Getuk. Oh, getuk. Ngantuk, Ci. Ngentut, tinggal. Ngawur. Mang. Semeng modal wau ampun ngibul, Mang. Iki maos niku. Né, gelah ngantos sing agung. Wah, Gusti Patih nika, Patih tanggal 1 nika. Pasti paman kedudukan né belum, né. Ah, itu ampun. Asal tiap tanggal 1 wau rauh. Dan ingat kén tugas, pempias. Ci berboleh, ci. Ya, mani-mani ngomong, selesai tiba malu. Boleh ke samping. Wong, kantun palungguh Cokor I Déwa, iling ring déwa titiang. Kemudian rasa ingat kabeh paman. Dong, dong tumbén agung nangkil kabeh gelah. Apa mirip agung kuangan? Mas! Apa kuangan? Satu agung kuangan. Napi kuangan? Mirip welah liang kena agung itu. Mara agung tangkil kabeh gelah. Kantun palungguh Cokor Déwa iling. Duk duang rasa tiba. Nah, kadén kalah palungguh Cokor Déwa masamaya mara. Nang keneh Paman kéngkén. Dan jengah kayun Palungguh Cokor Déwa. Kanti gelah nyakit ati buka jani ulian kéngkén. Kadén ulian kalah masero mara. Adi kalah misi kedis. Sané mangkin sampun galah paling becik. Keneh Paman kéngkén. Putraning Kauripan sané mangkin sampun kaliput ring arin Palungguh Cokor Déwa. Irika ring pejarakan. Keneh Paman pang gelah kemu ka gapura. Aduh. Mangkin ring Kauripan sepi. Tan wénten sira. Mangkin galah paling becik. Nggih, mana pengabih adané. Iya, aku. Oh, yén semua gitu. Orang dia pada. Ya. Ing titiang. Iringan doang. Kengsap cai ngapus soro senjata. Manis. Es. Ya. Kadén né mula ati-ati cai lén pidan. Tut. Pang sida bakat ya yadi. Né nandén kemu koreban. Jadi dia gitu. Lan, ya kalih. Ya, sing. Lah, kamu ya. Sing ada tulung itu lanjut. Terus. Terus. Ratu, Ratu Istri, lantas matiosan pisan kawedasan punika. Minabta wénten iwang titiang ring sajeroning nika ngardi, ngiken sikian titiang, sanggané titiang dados uning Ratu, Ratu Istri. Ratu, Ratu Istri, nénten Ratu jangan pejangan, tuh, jangan nandani, atuh. Ini orang ini pejangan. Dia pejangan. Sok-sok sing kenal, ya, ya. Bukan mau sewa karung. Pidaging nawegang matur sisip titiang. Oke, oke, oke. Sang weda dados nemén Palungguh. Ngrauhin minakadi sikian titiang. Menawi wénten sarat sané pacang kabaosan ya. Ih, beli rindu nih. Sampun kadi asapunika, Palungguh. Maka sujatiné sané pacang kabaosan. Ya, rebut mati. Rayu, nah, jangan istri. Rayu. Rayu. Apa, Bang? Oh, ngening kan anu. Nah, tadi kenal aku ngening ini. Garuda Pancasila. Nika gending alit, lagu wajib. Ini gending rayuan, nah, istri jos, contoh. Hello, mabaju bara. Tuh, juara. Tuh, contoh. Garuda Pancasila. Manis salak adine. Tadi mesti uu. Putih gading yen pelet kulitne. Pas liu ban beling icipin. Rasa sesek seket kolongane. Ih, ente-ente iya. Aduh, Agung Istri, ampunang kayun rayu, Ratu. Ya, Agung. Keken di. Kadi rasa pintu-pintu pati tiang sampun kajen ring ini. Maka sujatiné napi untangan beli kayun sing pasang mriki. Paling ori di. Nang durus. Yang konto jegeg lengan Nadine kok. Nyén ngelah bangkiang, bangkiang. Wah! Wéh! Siapa? Kan bangkiang. Awak ngelah bangkiang. Nyi sing dini bangkiang nyi. Né kali cocok bangkiang nyi. Nak bokor né beli, nak bokor adané. Nyén ngelah susuné nyangké. Titiang salah, Ratu. Wéh. Alam-alam sekati angin ujan. Durungannya Ratu titiang gelisah ngilu, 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 ngilu. Tapis dijaka duké malu. Mabuat dia Ratu kapuji. Anggén titiang, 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 titiang. Adi dila di. Atur naé beritané atur boleh. Adi pulas cang né kal sing nyak né lo. Turun gumun gatel atu. Di pamekas ni rauh kapin raga déwané. Sing yén ada lén. Tuah ngundukan belin déwané. Beli tuah ngorén raga déwané benang jalan. Beli ini boros, benang alas, ngajak para penting makarado. Di subané beli maboros. Panggén beli belin déwané, bés-bés sobat macan. Iya. Sampun ambil ya. Dong, kemudian di ngawi-ngawi kapan makan déwané. Salah satu sumadan ngerti ini, sampun aku. Saking sumeken beli nyengakin sampun. Papatut ragan Palungguh Cokor Déwa mati caplok macan mati. Oh, beli bang melanang matian beli ni. Yén kéto kalah macan beli dulu bak-bak to. Liun-liunan korban. Dor, sangkan piko mai kapin ragan déwané. Jani kéné di. Kemudian terkenang déwa. Belin déwané suba mati terkenang di pesan terkenang. Dua ada beli hidup nang jani. Beli nak tresna kapin ragan déwané. Sangkan piko mai. Di, akan orang di penglu pengpak. Yén beli kati matulung barang, di kati beli bapa abang macan, kok kéngkén tadi ni. Adi, adi kéto. Kéngkén di ngeras kabeh ragan déwané. Nu ada beli, né mengnyayep ragan déwan menang jani. Apa mirip di kuang? Mas, pipis, arta brana di kuangan. Tadi kéto déwané. Dados nénten kamanahan titiang, sapunapi kaos. Asiki beli maosang somah titiang sampun ngamasi. Kekalih, beli man pakayanan sikian titiang sapunika, Beli Agung. Balik kori déwa mapikayun. Beli teka mai kal nyayep ragan déwané, penerapan déwané maseda. Nénten, Beli Agung. Cutet titiang nénten ngiringan kayun beli kadi sapunika, Beli Agung. Éngkén, sing nyak. Dong. Nganep ngraos beli. Apa ragan déwa, kalau déwa isin kenal ini. Ini biar kalau ada nulung déwa ini. Hah? Kamu lari betul lu. Kéngkén, kéngkén, to. Dong uli silih ban cai mapetek. kapining waké kéto. Ngorang somah wakéné Sumagati. Wong né kéné-kéné dayan cainé. Sampun waké. Ya, dia kéto waké pada déwék bali. Waké di sini sadar akan. Nah, jadi iya, dia betul. Jok. Jok, jok, jok. Aji, tulung sing titiang, Aji. Manang keres. Elah, pencilontalan wayah kinanang teka kéto. Eh? Ini sujati. Ratu ni, mataun pura. Ih, mataun? Tan ngelah aji ring titiang. Ih, yén sing pelih pamati, I Déwa Angkara Pati. Eh, geni ja pamati, oh. Ih. Isi dadro geni. Ngenénang malu tumbén I Déwa teka mai. Apa ada syarat I Déwa nu jeg ada gadah untuk ini? Kéné, kéné, Ji. Ah, milu macici. Oh. Awak ngaji. Titiang rauh titiang mriki, sakat titiang pedalem titiang yadi. Hah? Titiang maboros ring tengah wana. Panggih titiang yadi, okan ajiné. Kepakpak ban macan, kepait ban macan. Séda yadi, tangkil titiang mriki ring aji, panggih titiang yadi. Pang ten sué, yadi lantas niki ten madué somah. Manah titiang, titiang jagi nunas yadi, ajak titiang mrika ka Mentaun Pura, iwang titiang, iwang. Pedalem dados janda muda. Nih, yang nak saja tu putran aji suba mati. Niki bareng aji saksi. Patut pakpak macan mati. Nah, yén suba kéto né, apa buin nyen? Ikening nu lantas mara pengantenan. Kaliné kén somah. Sira ngajak nyén kal nyangkut. Nyangkut né. Ketua. Yes. Nih. Ngudiang Déwa Belo. Nyén sing nawang Angkara Pati. Raja Sugih. Yén buin Déwa jangkep ngajak belin Déwa, aji man. Nah, kalau mana nak lingsir, Bang. Ikan iki. Jadi, ya mangkin nama liteng yadi. Tujuan. Ya tadi kono segeran kene, amun aji keno ben dini. Nak lingsir wikan. Kalau kene nih, pang sing nirto nih Déwa pinaka tedung jagat ditu di Mentaun. Jani mai lantas I Déwa sregep pun ngawa senjata. Yén lantas I Déwa ngaba pianak aji mantun aji. Apa I Déwa karaos? Sinah I Déwa majejarah mai ka purin ajiné. Jang senjatané Déwa. Ayo ngantinin kenang senjatané niki. Oh, cenik gaé nika. Api malih. Aja atur titiang niki senjata titiang niki. Oh. Batak ngejang senjata mén baé bénjang titiang jeng rereh mriki. Oh, gampang. Yén senjata nu dadi ben ngalih. Patut. Senjata somah jani yén suba ilang sing nyidang bakal ngalih. Mangkin senjata titiang pun aji mata. Mangkin tunas titiang yadi. Ah, lingsir wikan. Itu ben bang aji kenangan Déwa. Jetua. Iya. Ampun, macana. Angkara Pati cai. Uli namang cainé ngaé duh kita dini di jagat wakéné di taun. Jani nyahné teka mai. Yén sing kéné pun waké sing nyidang waké mabut. Nina. Sekondén cai bakal nyangkut ning mantun wakéné. Lan pada édéngan kawisésan. Mé, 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 ci ngoréh, mé. Ci bungut, ci ras. Marut alus, Pak. Yén ngidang cai nglangkahin bangkén waké ditu, ditu mara jangkut mantun waké. Nah. Ada édéngan. Lain, lain. Wéh, adi lain sih. Yén sing kéto ban aji malaksana, Ning, yén sing nawang prapuné ditu. Inan corahé nglarang ané madan Darma Weci. Ning, tung dadi ada lantas raosné kéto, somah I Déwa koné mati. Ih, tung cai. Inggih, nika sakan guna-gunaipun Ida Luhur Darah kang sané mangkin sampun pripun semaro. Tung dadi kema ajak cai. Yén amonto tekes raos gelah kanukudan cai, munah saja ati. Dados puniki pamargi, ring tengah pamargi yén Napi uga tekagang pasuara dados lampah-lampah, kang Krishna dados Amin. Aksamangin kuliah ngaji, sangkané ngaji somah I Déwa. I Déwa sebet lan ngrastiti bakti diri ring pamrajan. Pang sida ja mawali somah I Déwa. Inggih, ranak sabah titiang, Aji. Nah, depang aji bakat. Naoka ngutusan aji pang sida ja melok kan kéngkén sujatiné cai masih. Punika cai mirip suba majalan. Kan ke puri malu. Di puri gagah kan, Ning. Nah, di puri itu mau kan ajak pepatih, pepatih tadi ajak aja. Orang yén ajak pupuk, di samping galang guling, kéné. Kéngkén men pupuk, kan. Bilang pupuk kaléna, bilang pupuk kaléna. Kocap mangayun sira. Dados sing medal saking. Kéngkénan pupuk. Bilang pupuk galang guling di sampingé. Kéngkén manaan. Adi, boya ja sapunika. Sadéréng beli kalawan I Déwa, jagi ngardi putra mangda suputra. Patut Cek misi désa. Cek upakara. Ini ketemu ini. Sampah awak, awak. Main ngalang manggung mana kan? Yén sampun sampah, naon énggal bangkung mana kan? Nyén orang ci bangkung ngawag-ngawag gitu kan. Sampah cabang. Nih, jak, kalau kasih perabatan ke Jawa, di paingan manaan nih, pusing tahan ini. Tapi mawasta sapunika. Jak, tenang yang makan aja kayak itu. Tapi, mangda Déwa sareng beli, ngemedalan putra sané suputra sang suputri. Sadéréngé jagi nglarang sané mawasta aurkasné, patut Déwa kalawan beli, napi wasané maupakara dumun, mangda resik mangda kedas anggo sarirang Déwa. Misi kéto, bedong. Adi. Awagan titiang, yén tan iwang puniki wantah Beli Agung saking Mataun Pura. Inggih, Beli. Titiang. Beli sing teléng mula semeton déwa ring Metauh. Yén to titiang saking tatu wedanan beli. Dados gogésan pisan. Tur madaging sakadi brangti. Minab wénten wicara. Daging déwa salah tampi benang daging. Apa né sama tampi apa datang déwa? Sing déwa kamangkil. Né unduk ajin déwané kelawan ajin déwané. Unduk ajin titiang sareng ipun Yati. Nah, lima poros tengah wana. Tapi tengah wana pedang. Simpang beli kemu jagat kauripan. Rasa bin besemeton kok kakak déwané. Simpang beli kemu. Simpang beli ke jagat titiang. Nah. Raris sasampun ati bicara. Angin beli aji, aren déwané, kejamu beli ditu né. Wah, suksema beli. Jagat kauripan taler duén beli aku. Raris, wénten Ida Yati sareng Yati. Nah, kéwala, ada né soléh tepung beli. Peteng beli sing idang sirap. Pesu beli né. Nataran déwané. Linang-linang beli ngajak para pemimpin né. Duaning ten presidan sira. Kebus jagat déwané. Ring madyaning latri beli medal. Nah. Dong makesiab beli. Sing madaya beli. Kapan raben déwané lawan ajin déwané laksana buka itu. Patut. Tangké-tangké nuwun. Apa patut? Beli Agung. Melingkuh. Raben titiang sareng Yati, Yati. Beli linang-linang, ada nak lanang macelep ka gedongan aren déwané. Anjing ka gedongan. Benar. Ngerasa beli menyama, semeton ngajak datang déwané, indik beli. Dong disubané indik beli, dong sing madaya beli. Ajin déwané ngelawan raben déwané. Ping bedenang ping dikira. Lah, cepet. Dados, Yati sareng adin titiang nglarang sané mawasta dami. Nah, to betul. Patut tiang dadi saksi to. Yatine. Tiang bareng indik. Benar. Bin betianan, bin betianan. Kami déwa, bangsa mulian baos lima menang ini. Déwa budal kudu kejar korek kamu. Pas itu déwa, cincin kurin déwa menang kami. Beli. Ring papan titiang indik keledangan beli genang titiang. Sapunika banggiang. Titiang jagi ngungsi jagat kurin. Adi. Tiang beli. I Déwa sareng beli. Pastika ya, yang sampun prasta. Corah punika ring jagat kurin. Jag matiang beli, jag matiang. I Déwa sareng beli malinggih ring sini. Sane mangkin banggiang. Titiang jagi ngungsi jagat kurin. Nika, menapa prana? Terus. Sampunang buka nyen. Jag matiang beli, ngiring, ngiring, ngiring. Ibu. Pinaka somah. Tuh pada apesik ané anggon I Déwa. Yén aji né, tetelu ané kena. Ada panjak, ada kutang aji. Yén amoné sayang aji kalukurang I Déwa. Yén amonto pun aji ngrastiti bakti. Kéné masih pangluh I Déwa. Mirib né pala karman aji né jani patut alap aji. Suud I Déwa ngesel aku né. Tapi, taler aksamang beli, I Déwa sampun pawikan. Beli wantah mung siwana. Nénten wénten mas, nénten wénten sekar sané kanggé aturang I Déwa. Kémaon, sangkaning tresnan beli wantah nulus nganggan I Déwa. Wénten sané mautama sané dadi titiang beli. Adi, mangda I Déwa uning, napi sané picang beli ring anggan I Déwa, durus, unggah tangan I Déwa. Boh. Adi. Ngomong elah jelemané kalih. Kok kéné tingkah nyené dini di puri? Adi. Ipun satmaka mangkin sing mangantung dini di kontaraké. Boné mangkuk. Betul. Mangkin-mangkin kemunika. Jaga senten ngemana antuk titiang. Jaga biasa asam layang-layang titiang titiang. Hei. Nyai nawang. Sing ngawag-ngawag wakil lakar nibaken tan. Yén sing mula Nyai ngelah pelih né gedé. Tuh, Adi. Cagar beli uling pidan. Luir beli nanem ané madan sekar, nanem ané madan bunga. Apang mik ngaluk, nédék mau balik. Nah, disuba bunga né mik ngaluk terus tuayu. Aéng luung melah gobannya. Dadi cagar beli, pidan ngejang né madan pagehan. Pang prasida, ritatkala bunga mik, ritatkala bunga né mekar. Ada rantas ia dusta, lakar nagih ngeruk, apa buin metik ia bungané dadi nungkalik. Milih pagehné suba madan tua, pagehné suba madan apa madan tuh. Yén ulian tuh apa yén ulian keneh ia. Pagehné dadi neteh ia bunga, mirib lakar don isep sari ia bunga. Patut, beli patut. Eh, cai parekan. Ulian dueg ci nunas saja pupa jani. Kéngkén to. Cai mamula bunga ané mik. Ada pakuan ciné pupa jani kéto. Ulian uak pakuan ciné. Pang ada ja ngusak-asik bungan ci ané mik to. Ulian pagané suba maprama béla, mapan ada sato, ada beburon teka mai, nagih ngaput i bungan cainé to. Dong bunga mik, ané gelang ciné dini, jani ngapa bunga lading, bungan bangké apa ciné mulih. Dong né hasil pun ci melajah. Paman pinaka patih pang patuh satu belas. Walau kéné. Kori barak kedini di jagat Koripan. Kadi rasa begantungan buat apa? Pon bangkén cicing. Saat suka tapi jelas. Suka. Matiang to, Paman. Ada jelema dadua, jelema tua kalawan jelema luh. Né satmaka nyemerang kori barak ini. Cuma kéngkén tekan pamané. Matiang ia, kerangkeng jelema itu. Kang udah ada sasapunika pelungguh beli ngajeng punika. Dadosnya pun kemanakan punika, apa sané Eh? Yo, I Déwa Sumenia né. Yadiastun urip aji bakal ngemasang aji misadia. Yén kéné tilaksanan né, yén kéné bikasné né, ngapa peplajahan oleh aji misadia. Hei! Déwa Sumenia né. Aku nguripan jani. Nguripan. Cai dadi praraga. Gegayané kéné-kéné, jemak cai. Bohong, sudah mati ya. Sampunang runguang jelema tangiang. Kena di Paman Agung oreh nyate kemudian. Kiring kudu. Paman lah. Gaya itu, Paman. Inggih, Pak Lemos, Raja. Hei, Admi Suari né. Terasa nyai numpangin perahu sarat. Né jani bener ané ngorot pada kan jani apa nyai majalan ke mana? Aduh. Dong sing majaya saja telah. Yan wonten serahina paman nunas lungsuran. Dong kéné-kéné parilaksanan paman jani. Sing samirik paman bisa ngwalas kéngkén suécan dadi yati kapining paman. Hei, yén kadén Nyai Agung. Agung mula telik tanem di uli pejarakan, ruk gumi pejarakan ulian nanang Nyai. Oh. Mara saja lagi nong. Awénang ada wicara buku kéné mula pasang kaning cai lah. Nah, yadiastun buka kéné adané gelah jani. Gelah misadia dong kéné lanangan kadang-kadang. Beneran begini. Hei, pang sing makelo, bener nepukin jalan ini. Jani kantungan bener pokoknya ini kecurangan. Takut! Sa, né rainan grebek, Tumpek Landep, Purnama, Saraswati. Saraswati masih di. Lagi baru langsung berlagu. Konden, gawa makanti. Iya, nu ka tegal, pét liwat, tepuk, biu, di tegal, doyo, kami berikan, nyai, ngapa mungkin. Nah, to. Jani beli papat, suba kena nyai, néné ka tegal, beli. Pét liwat, jam tengah ini beli semulih. Abang beli, ya. Ada yang biu, aku busuk apa, Bang? Aduh. Kecempilan jumah, nah. Sing jak mabalik pipi, deh, jumah. Nah, nah, nah. Jadi beli kal kategal. Latihané apa, Bli? Dadi kok kéné tali. Nyén mirip andi nyedek ajian mara didi mara. Tulung Jero. Tulungin tiang Jero. Yén monto dipi suba ngaba laklak kabeh ini di kukuné ditu di pangkung rodané. Tumbén lagi ada. Jero tulungin tiang. Dong, bening reptil ini. Mata di suba betek, basané mamah tegalan, isin tegalan waké. Dong. Oh, monto jegég kopan. Sing pesan nyai nganut untuk laksananya nama tepung kebat. Dong juari nyai nyedek abdi ajake di depan. Nawegang tiang nyuruh anak lanang. Yéning wantah jeroné suéca ring sikian titiang. Terus pademang titiang nyuruh. Dong aluh ini semuanya merasa pelih, jani nyinagih mati. Sotombéna waké akan ngapa, akan waké, waké tua matakut. Nyén sujatiné uli dija, Nyai? Sing anak lanang. Wénten pitakén jeroné kadi asapunika. Nyapa ya jalan tios. Wantah putrining dapura. Titiang pinaka anak mantu ring jagat kauripan sané mangkin. Mangkin-mangkin dumun jero anak lanang. Tengah dados jeroné mabaos kadi asapunika ring sikian titiang. Menawi kapalungguh Cokor Déwa nénten uning ring kawéntenan. Makasukati punika. Titiang puniki boya ja tios. Wantah pangabih ajin palungguh Cokor Déwa. Duaning titiang sané dumun malaksana sané iwang minab titiang. Niki raris titiang kasela. Dadiné paman pidan mamatut ditu di jagat kene. Tumuda dadi paman ada dini. Dados tepang kadi mangkin mawali. Dados wénten iriki ring tengah pondok titiang ring tetegal titiang saha matetadi. Paman. Apanga paman tatas nawang kénten pariulukan gelah. Rehning gelah. Dok. Kéné kan beliné, lo muka reca, orang beli mulai. Aja malu aja, eh. Kai kenal? Hah? Oh. Kéngkén tengah beliné. Niki boya ja tios, niki wantah pembantu titiang ring pondok. Oh. Ngomong beli kéngkén, ulian kan? Jani nang mulai. Ini maka sujatiné, Paman. Titiang matur sayuwakti ring Palungguh Cokor Déwa. Niki wantah somah. Dadiné somah, Paman. Niki sané sampun nyarengin déwék titiang ring pondok padaduanan titiang. Bibi. Bibi, bibi, kenapa bibi? Yang sudah katanya, ya? Siap. Yang usah-usah, ha? Eh, sing sana mulai nak wani. Truna apa? Kenapa dua kakak gitu? Yang tawang, tawang itu. Jangan aku nana. Bibi ni ngadeng-ngadeng malu bibi. Ada, ada ngéngkén. Sanget gelah mapangidihang kapining bibi pelengan buka jani. Teh sing mapisalah. Ada ni bibi mamedih buka kéné. Apang bibi tatas nawang yén maka sujatiné gelah. Gelah sing jaga lén mula tuah putrining dapur. Ané pinaka anak mantu ditu di jagat kauripan pang bibi nawang. Ada jedeng ngaku-ngaku dua agung. Nang tegaran paman ukur rencana paman. Cara kéngkén kebes bunguté malu pedingang raos beliné. Yang tuah, ini tuah agung yang ini ané mah. Ini lampas. Tunas iwang. Aho. Sing kéngkén. Gelah sing mapisalah. Réhning maka sujati ané mula kakepatuanan gelah. Pamekasné jani paman. Apang paman tatas nawang. Apa makawinang adané gelah dini. Gelah kabayang-bayang olih ia i paman agung. Réhning rabin gelah Ida I Beli Agung sabuin ngambil rabi kema kapajarakan paman. To ané makawinan gelah lantas kauntel-untel gitu. Titiang sampun ngenyek. Mula I Agung sing suud-suud, mula ngapa daya licik ia mula dini. Walau. Gung. Mirip sing makelo ciman ningkang ditu ditu. Né weda lakar nutup. Mangké. Mangdané nénten sué momo angkara nika ring puri nguasa-nguasa jagat. Sakéwanten di tepang tadi mangkin wénten cihna pacang atur titiang ring puri. Menapa to, Paman? Ini. Wénten ali-ali sané dumun. Purna titiang mrika kelapu-lapu titiang kedengan. Niki wantah wénten. Dadéné to pajenengan nika punika. Mangdané Cokor Déwa tatas niki kawigunan ali-aliné. Wantah anggén nelasan momo angkara. Sané mangkin Wagung, mangdané nénten sué ipun I Agung nguasa-nguasi jagat nika momo angkara niki. Paman. Adané atur pamané buka pitu. Rasa galang saja kayun gelah né jani. Né jani tuah kapining paman gelah magelantungan. Lan tulungin gelah. Pang sida ia Ida I Aji pacang buin pesu uli di kerangkeng réhning paman aji. Ring napi malih titiang ngaturang pangubakti kadi rasa angkihan titiang. Tiang matur. Yang tadi sapunika. Nggih. Gelis sapunika.